Then I heard a voice from heaven say, "Write, blessed are the dead who die in the Lord from now on. Yes, says the Spirit, they will rest from their labor, for their deeds will follow them." Eye mese gbe gã aɖe le dziƒo be woayra ame siwo ku le Aƒetɔ la me woadzudzɔ le ŋutifafa me. Amen. I welcome you all to the pre-burial service for the late Very Reverend Edward Kojo Amenyedu. Medo dza na mi katã ve ameɖiɖi kɔnu do ŋgɔ ve mía fofo Edward Kɔdzo Amenyedu ƒe ekuteƒe. Taking place in the Victory Chapel of the Global Evangelical Church, Keke Teshie. dzim le Victory Chapel Global Evangelical Church le Teshie me. Shall we continue the service by taking the Ewe hymn 303, the first three stanzas? Mía ayi dzi kple hadzidzi 303lia kpukpui gbãtɔ etɔ̃wo. Lepe abalate to me fafali. Balate to me fafa. Fafa kosusu katata. Fafa no anyi tegbe. Lepe abalate to me fafali. Lepe abalate to me fafali. Ijo vivi to me Dzidzɔ si woaɖe gbeƒã la, dzidzɔ gã si ŋuti kɔ la le eƒe aʋala te. Ŋutifafa Mawu la natsɔ ŋutifafa sɔgbɔ fũ ayra mi eye wòado dzidzɔ na míaƒe dziwo le Kristo Yesu me. Amen. Amen. Shall we please be seated? Mía kple mía anɔ anyi. At this moment, we want to humbly invite Reverend Prince Yao Tepe, the immediate past synod clerk, to lead us in the opening prayer session and the creed. Shall we please Mía receive him? axɔ Osɔfo Piwe teƒe be wòava kplɔ mi le egbedodoɖa. Let's bow Mina míade ta to for prayers. do gbe ɖa. For me to live is Christ, and to die is gain. If, however, it is to be life in the flesh, I am to live on here. That means fruitful service for me. So I can say nothing as to my personal preference, but I am hard pressed between the two. My yearning desire is to depart and be with Christ, for that is far better. Loving and Heavenly Father, we thank you for bringing us together tonight. The heavens have summoned us, to which we have responded here tonight. Amen. We want to thank you for the day's activities, and we are committing this second part into your hands. We ask that your presence and your power will be with us. We lift every aspect of the nice program into your able hands. We invoke once again your presence and your power. We resist every move of the enemy in any way, in any shape against tonight's program. We ask that everything that will be done here tonight will inure to your benefit, to your glory, will bring glory to your name. Blessed Holy Spirit, come and have your own way. You are the Alpha and the Omega, the beginning and the end. Come, Holy Spirit, and have your own way. In Jesus' name, Amen. Amen. Let's all rise Mi katã míanɔ tsitre as we affirm eye míaɖo tsitre míaƒe xɔse dzi our agblɔ faith. be Mia abu xɔse me agblɔ be mexɔ Mawu si nye tɔ, ŋusẽwo katã tɔ, si wɔ dzi kple anyigba dzi. se. Mexɔ Yesu Kristo Mawu ƒe tenuvi si nye míaƒe la dzi se. Ame si ƒe fofo tso gbɔ kɔkɔe la eye Maria ɖetugbi la dzi. Ame si kpe fu le Ponto Pilato te eye wòyi ɖe ati nu eye wòku eye woɖi. Ame si tsi eƒe eye wògafɔ tso ame kukuwo dome le ŋkeke etɔ̃ gbe eye wòyi dziƒo eye wònɔ Mawu etɔ̃ ŋusẽkatãtɔ ƒe ŋusi me. Afi ma wògatrɔ ava adrɔ̃ ʋɔnu ame gbagbewo kple ame kukuwo. Mexɔ gbɔgbɔ kɔkɔe dzi se kple Kristo ame kɔkɔe ɖeka si nye ame kɔkɔe ƒe ƒomedodo, nu vɔ̃ keke kple ŋutilã ƒe tsitretsitsi kpakple agbe mavɔ. Amen. Thank you. Let's be seated. Meku mía anɔ. Hallelujah. Beloved brothers and sisters, it is my joy to invite Very Reverend Dr. Ike Gbodzoe to Osɔfo first Gbodzoe. theologize the prayer. Enye ame gbãtɔ yi ke aƒo nu le enu. Mina míado gbe ɖa. Shall we pray? Akpe na wò míesubɔ míeto ɖe dzi le ɣeyiɣi sia me. Mida akpe be gaƒoƒo me be míaɖo mía fofo ɖa míaƒe moderator gbãtɔ le global hama me be mía ado hede nyuie nɛ. Mida akpe na wò le Yesu ƒe ŋkɔ me. Amen. Amen. Menya sɔfo míaƒe moderator yi ke megava li o abe ma me menye sɔhɛ church eye meganye le esime menye sɔfowo ƒe nuŋlɔla le EP church meganye ke le mɔ bubu nu le esime church dze gɔme la wotia nye kple Dr. Sodzi be míanye aɖaŋuɖola ne synod committee executive ale be menɔ anyi kpli le mɔ vovovowo nu. Le ɣemaɣi me eva ɖo ɣeyiɣi ɖe le hamama EP church ɖo xaxa gã me ŋutɔ ale be mía fofo sɔfo amenye dua enye presbytery chairman nɔ Southern Presbytery yi ke lɔ tso Keta Aplawo Dzodzi Adidome Sogãkɔƒe Akatsi bete ɖe me yi ke fifiɛ va zu presbytery wa presbytery woame etɔ̃ ya nye akame ya nye zimenɔla le presbytery ma ale be ekpɔ gome le EP church ƒe synod committee yawo me eye melɔ̃ ɖe nugbegblẽ geɖe dzi o. Ema me menɔ ho fiave yi ke menye sɔfowo ƒe secretaria nɔvie yi ke nye ame yi ke nye dada enɔ yewo hame le fiave ya ta ɣesia ɣi nenye wòva va synod committee eva yi nɔvie gbɔgbɔa eva doa gbe ne nye hã elabena nɔnɔme míwo tɔgbi nɔ hamea me ɣe ma ɣi mea ewɔe be mía ame ɖewo yi ke melɔ̃ ɖe nugbegblẽwo dzi la mi dogo wɔ abe magnet ya lé mi ƒoƒu be míade tame le míabu tame le mía ŋutɔ ɖokuiwo kple hamea ŋu ta eva na gbɔnye eɖewo yia ne wole synod committee meeting wa womegayɔnɛ o elabena womekpɔ be eƒe wɔaƒe hiã o elabena nya yiwo tɔgbi wodi be ne yewo gblɔa ame yiwo he woƒe ŋkume sẽ woate agblɔ be ao menyo o la womegayɔ wo va synod committee o togbɔ be wònye chairman gake hafi míaƒe mama va yae nye ame yi ke nɔ synod committee dzi abe sɔfo yi ke nɔ dzi didi wu nye sɔfo tsitsi nɔ dzi didi wu katã sɔfo yiwo katã chairman yiwo katã ale be he mama va la yae nye le míaƒe constitution nu ɣemaɣi me la ne moderator meva le o la ame yi ke le synod committee dzi enye sɔfo tsitsi nɔ dzi didi wua ya ya va nɔ moderator teƒe eya ta le esime he wova bu fɔ mi le appeal wova bu fɔ wova tu afia na Dzobo le appeal court le egẽ le fi be constitution ɖeke megale mele hama si oa ta ema yi me hama nɔ anyi bete womenɔ me constitution mele si o ya ta na ame ɖe be woda constitution dzi la ne constitution ɖeke meli o leke woada dzi hã ta eƒe Dzobo nya dzɔ. Egbe ma dzɔgbenyuietɔ la eva do go ɖe Bible Study and Prayer Group tɔwo ƒe woƒe takpekpe yiwo wɔna le January yi ke nye leadership conference edo go ɖe nu. Ta Bible Study tɔwo va kɔtiɛ mi katã mi va. Ta he mi nya kpa la ko la mi katã mi ɖo ta ɖe South la. Ale be mi egbe ma dɔmenɔame ve ale gbegbe. Amewo be ne mi march ɖe castle. Gake ame siawo ame sisiwo le mía ŋu wobu tame kaka wova kpɔ be eha fifie moderator megale ha si o. Menye ne mi le dodo moderator megale EP Church si o. Ta dze be míawɔ ɖoɖo kaba adi moderator. Ta meɖo ŋku dzi be ame metɔwo ɖo ŋku amewo katã dzi gake meɖo ŋku the late Mr. Fiadzigbe dzi, Mr. Yɔmekpe, the late Mr. Yɔmekpe, kple ame ɖeka ɖeka ɖewo woɖo ɖe keta be ne wova kpɔ sɔfo amenye du. Elabena constitution gblɔ be ne moderator megali o la, ame yi anɔ zie ma ke mi le constitution ya nu la ke mi sɔfo amenye duwoe le moderator teƒe nɔgbe gbɔ. Abe sɔfo amenye du ƒe nya ɖogo va ɖi mɔ nya yi ke le dɔwɔwɔ ta 20 yi ke Apostle Paul gblɔ nya ɖe le fi ma dɔwɔwɔ ta 20 so kpukpui 22 be eye azɔ kpɔ ɖa mele babla le gbɔgbɔ me heyina Yerusalem eye nyemenya nu siwo le dzinye va ge le afi ma o negbe bena gbɔgbɔ kɔkɔe la bia ɖase nam le du sia du bena bablawo kple momenuvevewo le lalayem gake la nyemebui naɖeke o eye nyemebu nye agbe hã nu xɔasie na ɖokuinye o bena Mawu nye mɔzɔzɔ kple subɔsubɔ si mexɔ tso Aƒetɔ Yesu gbɔ la nu bena maɖi ɖase le Mawu ƒe amenuveve nyanyui la ŋuti. Amen. Nya ma esɔ kple sɔfo amenye du ƒe nya elabena Apostle Paul le gbɔgblɔ be kpɔ ɖa mele babla me mele babla le gbɔgbɔ me heyina Yerusalem. Nyemenya nu siwo le dzinye va ge le afi ma o. Mía fofoa constitution tɔ asi edzi be ya wòdze be ne nye moderator le esime moderator megava le o. Kɔtie ɖe ɖa ta amenye du he sɔfo amenye du he woɖo ame ɖe gbɔa. Nu ke nye mekpɔe nye be wolɔ̃ be ya akplɔ mi la togbɔ be mi tia ŋkɔ be EP Church of Ghana mi nye hame hã pepa dzi ko le aɖeke mele afi ɖe kɔ. Amewo nya le woƒe dzime be yewo le EP Church of Ghana me nɔgbe gake ha ɖeke mele o. Nyuietɔ yi ma me wova nɔ dzotɔ ʋuawoa sɔfo atiase meganɔ esrɔ̃ nyɔ wòkpɔ amewo do ɣli kɔ ya wo si gake sɔfo akɔ ya wobu bi dzo aƒe ma wo tsi dzoɔ. Nenema ke wova ku petrol ƒe ɖe sɔfo ame ɖeka ƒe aƒe ta be ne yewo tɔ dzo kple srɔ̃ ɖe aƒe me. Emawo katã nɔ sɔfo amenye du ƒe gbɔgblɔ te elabena eyae nɔ keta eye ne mi le ŋku ɖe ŋu la sɔfo amenye du kple sɔfo titi aku ƒe dɔ yiwo wɔa le keta kple aŋlɔ gã nuto me la míaƒe tsɛtsi gãwo katã akpa gãtɔ la wole presbytery ke yi nu wo va yi mewɔ dɔ ŋutɔ wa miaka kuma wo ɖa. Apostle Paul be yi mebu yi woagbe naneke o ko wu be ya awu. Xɔxɔdɔ yi ke Mawu tia ne yi la ŋu. Sɔfo ame nye dua enye ame yi ke bɔbɔ ɖokui. Ebɔbɔ ɖokui ale gbegbe be neva fiave, neva fiavea, metsia hotel o, metsia aƒe ɖeke me o, gbedoxɔ me wòmlɔna. Atɔ anɔ gbedoxɔ me mlɔ kɔsiɖa eve eye neva kple eƒe aƒenɔ ko la, edze be nye hã maƒoe ɖe gbedoxɔ me elabena mexɔ amedzro. Memlɔna aƒe me o, memlɔna hotel o, memlɔna ame ɖeka ƒe aƒe me o, gbedoxɔ me ya wòmlɔna. Vɔ yi ma ma fia be gbedoxɔa, ele gbedadaƒo. Ne moderator ɖe anɔ gbedoxɔ me mlɔ fifia, megakpɔe haɖe o. Eye nenye be mi le dɔ wɔa fia be gbedoxɔa, sɔfo ame nye dukɔ na mɔta ɖe ta, moderator akɔ mɔta woabui, woakɔ agba ɖo ɖa, woabui ɖe eme, alée nɛ, woakɔe ɖe ta, akɔ yi ne Biblia woakɔ wɔ dɔ, woaƒo akpe nɛ. Sɔfo ame nye dua, enye gbedoɖala. Ne nɔ anyi nɔ anyi la, atsɔ kɔsiɖa eve ava eho, ava tsi fia ƒe gbedoxɔ me, atsi nu dɔ. Kɔsiɖa eve ado gbe ɖa ɖe tsɛtsiɛ ta, hafi agagbugbɔ dzo. Míakafu Mawu ɖaa. Enye ame yi ke nye kalẽtɔ. Eye mí katã míkpɔ be enye kalẽtɔ. Míkpɔ be enye kalẽtɔ. Eƒe nuwɔna la, ehe mí katã, eye kalẽwɔwɔ yi ke le eƒe nɔnɔmea me la, eɖe tsi ɖe míawo hã. Ewɔe be ehatɔ yi ŋgɔ. Mana kpɔɖeŋu ɖe mi. Gbe ɖeka hipitɔwo wova tso ɖe mía ŋu le Hofia me, fi mítu suku ɖe wobe yewoaxɔ fi ma, ale be wova kplɔ mía mese nya ɖeke o, gake la, hipitɔwo wɔ ɖoɖowo kple DC, ale be wova yɔ mí kasa míaɖo Hausatɔ amekameka wosɔ gbɔ. Mía ame atɔ̃ míeva le wo dome, woƒe ʋɔtrutɔ hã le fi ma. O, leke míle nya yi wɔ gbe? Dɔgbe nyuitɔ mínɔ nya gblɔm vɔ la, ya woƒe mɔdodotɔ ƒo nu do ɖe gbɔnye. Ya metrɔ do ɖe DC gbɔ be, DC, ame ya ye ƒo nu do ɖe gbɔnye menye nyewo mɔdodotɔ nyo o. Nyewo mɔdodotɔ ŋkɔe nye ame nye vi. Ele ho. Ta ame yi ye ƒo nu do ɖe gbɔnye gbea, ne mewɔ nane to ŋuwò la, tagbegbe magayi dzi o. Ko DC trɔ do ɖe sɔfo le ŋdo gbɔ, apologize to him. Woƒo ta tu because nye ɖevi tukui ko ame tsitsi ya va nɔ kuku ɖe nam le abɔ dome. Wo be I'm not going to sit here and call people, then some of you will be insulting others. Next time I call you, they won't come again. Apologize to him. Ame nye du ƒe ŋkume sesẽwo akpa ɖe woe mi. Wa le le ɖo va ɖe kuku nam. Ke wo ɖe kuku nam ta. Wa lãme gbea megatɔ ƒo nu kaka mi kpa le takpekpea. Eye le nuwuwua wo ƒo nu vɔ wo ƒo nu vɔ nye hã me va ƒo nu ke mi vote ya. Awusatɔ miwo pete yɔ kplɔ vɛ la wo va vote ne mi. Ya sukua zu mia tɔ. Mia kafu Mawu ɖaa. Mawu ne nɔ kpli mi. Thank you. Shall we now receive Reverend V.E. Otitiako? Shall we receive him? Míakafu Mawu ɖaa. Míagakafui ake. Le nyateƒe me le gaƒoƒo ya mea, nyemeganya gbɔgbɔ ka mee mele o. Gake menya be Mawu ƒe gbɔgbɔe le mía kplɔm. Ye gbɔgbɔ ma mee, Mawu ƒe gbɔgbɔ mee, maɖo ŋku nanewo dzi na mi. To sɔfo, mía fofo, nye ame yɔnɛ be nye moderator, ye ya hã yɔnam be nye senior clerk. Ŋkɔ yomi na mía nɔewoe ma. Eye mese gbe aɖe le dziƒo le gbɔgblɔm bena, Woayra ame kuku siwo ku le Aƒetɔ la me. Gbɔgbɔ la le gbɔgblɔm bena, woadzudzɔ tso woƒe agbagbadzedzewo me. Le nyateƒe me, amewo ƒo nu ʋuu. Tso sɔfo amenye du ŋuti. Ye sesẽtɔ aɖe ma mi yi gase. Ye ta tɔnyea ale miedze Global EP Church of Ghana gɔmea, ya ŋuti ko maƒo nu le. Geɖe awu. Abe ale Very Reverend Gbɔdzɔe gblɔe va yi. Mía ame aɖewo míenɔ EP Church ame kpakple sɔfowo. Ame yi nugbea ame nye du. Yi le nyateƒe me eye woɖom sɔfo 1983, 84. Woɖom ɖe aŋlɔ gã ye ete me va wɔ dɔ le. Ye gbɔ eme yi le keta hafi wòkplɔ mi ɖe aŋlɔ gã. Ede dɔ asi nam. Mewɔ dɔ le te be nye presbytery chairman tso 1984 me va se ha ƒe mama eye wòva zu nye moderator. Le nyateƒe me, abe ale yi wode dzesi na nyea, EP Church of Ghana ƒe hanyenye ƒe dzesidede be míenye legal entity enye be sɔfo amenye du lɔ̃ be yeaɖu moderator le hameɖoɖo nu elabe kɔta be moderator megale ha si o. Ke ɖe eha megali oa? Ye ta mí ame yiwo lɔ̃ be míadze míanye ha anɔ anyi le ŋkɔ yi nɔ ha si. EP Church of Ghana nye ha ƒe ŋkɔ. Míawoe be le hameɖoɖo. Ne be hameɖoɖo meli o ɖe, mía hameɖoɖoe wotsɔ tia sɔfo do dzoboa. Ya fifia be hameɖoɖo aɖeke meli o. Tso 1931. Ale be míenye aglãdzelawo abe ale wona ŋkɔ mí o. Ye míenye mamalawo o. Ke boŋ míawoe nye ha be ha nanye yevuwo be continuity anɔ nyia. Ye tae míeva tsɔ ame yi le hame ma hameɖoɖo yi nɔ dɔ wɔm ɣemaɣi me nua nye the most senior presbytery chairman on the synod committee. Ye menye sɔfo tsitsi ɖeɖe ko le kɔmitia dzi o, ke boŋ presbytery chairman tsitsitɔ le synod committee dzi. Abe nakpɔ eɖe vovototo le eme. Nye sɔfo tsitsitɔ ɖe sia ɖe le synod committee dzi o, ke presbytery chairman tsitsitɔ yi le synod committee dzi o didi wu mamlɛawo katã. Eyae abe ale sɔfo Gbɔdzɔe gblɔe ale. Míaƒe lɔya gã fiadzigbe ɣemaɣi me kple lɔya de kple lɔya bubu woawoe nye lɔya veviwo nɔ mía ŋuti ye wode dzesi na mí. Ta woɖo ame tɔxɛwo ɖe keta ye menɔ ʋe ɣemaɣi me. Ŋkɔe nye kple ame dzi woaɖo fia. Efia la meli. Fia la le lɔlɔ̃ gea? Abe nye dzideƒo mee wònye be wòlɔ̃ xɔ fiakuku la heɖɔ. Abe ale míeŋlɔ mía asi akpe ɖe ta ye wòɖɔ fiakuku la. Ye eha meli o. The EP Church of Ghana, as was said, existed now with the Reverend, the late Very Reverend Amenyedu, accepting to be the moderator. Is leading a church which was not there physically. But I take delight and I glory in this, that the EP Church of Ghana started as a movement, not a monument. And we had goodwill of people who were committed, who wanted to do what is right, who stood for the truth. And they were all over Ghana, all over Volta region, mostly also in Accra here. And we had their support. Alba mewɔ nuteƒewo eye wotsɔ eɖo ɖokui dzi be yewoanɔ nyateƒea dzia, wode megbe na mí. Le gbe ma gbe tso kɔtea gbeƒãɖeɖe gbãtɔ yi wɔ nye aƒetɔ Amlalo ye ɖe gbeƒã le South la. Be ame yiwo katã lɔ̃ be míatia ame yeyewo woakplɔ ha woaƒo ƒu le nugua le kɔsrɔ̃atɔ megbe. Be Amlalo ɖe gbeƒã ma gbãtɔ le radio dzi. Ebe kɔsrɔ̃atɔ megbe míedo go le nugua EP Church. Ye le nyawo katã nu ye woto asi Very Reverend ɣemaɣi ma Reverend Amenyedu be ne wòava ɖu moderator evɔ míekpɔ ŋkume o. Ɣemaɣi me Dr. Adibo, Moses Adibo, he was the director of medical services. Wonye hamemegã le South la hame me. Ye xlẽ declaration eye woxlẽ le radio Ghana katã be míeɖe afɔ be atsɔ ŋkɔ be EP Church of Ghana ayi ɖe hameɖoɖo yi le hamea dzi eye míadze dɔ gɔme. Meɖo ŋku ŋkeke gbãtɔ yi megblɔ be sɔfo amenye du menɔ again. Ye wogbɔ zãzã va gblɔ nya na mí le again be elɔ̃ be yeaɖu fia. Yeanye kplɔla na mí. Abe dzidzɔ mí. Míenya be azɔ kplɔla le mía si gake ha meli o. Ke le Yesu ƒe ŋkɔ mea, eha li míawoe ma. Mawɔ nane fifi la. Ame aɖewo le hame ya me fifi la eye wonɔ nugua gbe ma gbe. Ne ame aɖewo li, ame tsitsi aɖewo li, amido asi ɖe dzi makpɔ mi ɖa. Ame yiwo nɔ nugua declaration Dr. Jibo. Woakafu Mawu ɖe mia ta. Woakafu Mawu ɖe mia ta. Miawo tae global ha li gba. Eye míeva do go zɔ. Fi ka míado go le? Ɔfisi meli o. Ezikpui meli o. Pepa meli o. Pen meli o. Kɔba meli o. Gake eyi wònye Mawu ƒe nuɖoanyi ta. Nuteƒewɔlawo do go. Committed people came out. Wona nu. Ye aƒetɔ yɔmekpe tso eƒe ɔfisi na mí le Asylum Down. Fi ma míedze dɔ gɔme le. Tso Asylum Down míeva Osu Mr. Glanvi ƒe me. Yi Mr. Glanvi ƒe me míenɔ abe dzinu etɔ̃. Ye dada bi avege agbo di anyigba na mí le afi míele fifia. Misi akpe nɛ. Ye megblɔ na mi be pepa menɔ anyi o, ɔfisi menɔ anyi o, kplɔ menɔ anyi o. Mise yɔmekpe kple tɔtɔ wɔwoe na kplɔ kple nuwo mí míetsɔ dze dɔ gɔme. Ye sɔfo amenye du nɔ keta. Nye menɔ aŋlɔ gã. Ha gãwoe nɔ mía te. Ye le zitɔtɔ me le Ghana katã. Ne edzo le Keta zi atɔ. Ne medzo le aŋlɔ gã zi atɔ. Ye ta míegale aŋlɔ gã kple Keta va le dɔ wɔm le gɛ. Ta dzo ɖa ŋdi míafɔ. Eya afɔ le Keta, ne mafɔ le aŋlɔ gã. Eye míeɖoa yameʋu. Yeyetɔ yiwo be anɔ ʋu kɔm yi ɖe teƒewo ɖe. Trɔtrɔ ya míeɖona. Kasia ma ɖo egɛ eya hã va ɖo. Eye ne míewɔ dɔ wɔ fi ɖe agbe, míagaɖo ʋu agadzo agayi míaƒe nɔƒewo. Ne míeva gɛ, sɔfo gbɔdzɔe gblɔ be, sɔfo ame nye du memlɔna hotel o. Fi ka míemlɔ? Ɔfisi afi ma koe. Ye ta nye kpli míemlɔ aba dzi. Mawu ɖe yra o. Megblɔ be yenye moderator o. Nye kpli míeɖo aba mlɔ anyi le anyigba. Míakafu Mawu ɖaa. Ya nye ɖokuibɔbɔ ɖe anyi kplɔla. Yi tsɔ dze ha gɔme na mí. Wòle be míaƒe ha yi nanɔ bɔbɔ ɖe anyi gbɔgbɔ ma me. Le Yesu ta. Mebe ʋu menɔ mía si o. Ye ta trɔtrɔ ya míewɔ ŋutidɔ nyui. Gake míeda akpe na Mawu be eyi sɔfo sodza ameyinugbe Commodore gbɔ tso Zimbabwe ɖe asi le eƒe dɔ gã aɖe ŋuti va be yeaɖu yeawɔ dɔ kpli mí abe inter church atsa hawo dzia edo tete hama zi ɖeka misi akpe. Ye le Commodore Quay ta kple ame yi wònye hafi va ge ɖe mía mea, míete ŋu de teƒe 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 teƒewo. Ne míeɖo afi aɖe hã, wobia be, is Commodore Quay one of you? You said yes. Is Dr. Soji one of you? We say yes. Is Dr. Adibo one of you? We say yes. Ekema amewo be, then you have a genuine cause. Ɖaseɖiɖawo nɔ mía si. Ale be Commodore Quay eƒe Benz car yi wòkɔ yi retirement a, ya koe nye ʋu yi nɔ mía te. Míetsɔ nɔ tsatsam tso teƒe yi teƒe yi teƒe. Wòle be míayi fiawo gbɔ. Volta region, efiawo ŋusẽ le wo si lo. Afi aɖewoa, amewo ku ɣe ma yi ma, wobe womekpɔ mɔ aɖi wo ɖe EP gbe ameɖiƒe o. Ye ta wole be míayi ava ƒo nu kple fiawo, dukɔmekplɔlawo, anyigba zu wo tɔ. Ta womaɖi amekuku gɔ̃ hã o, elabe womele EP hamea me o. Ale be le Mawu ƒe amenuveve me, eha gakpɔ ŋgɔyiyi. Míede castle hã. Mame His Excellency Flight Lieutenant Rawlings wole mía ŋkɔ sem. Group Captain Dɔdɔ woawoe nɔ ŋgɔ na mí etso hame ya me. Wobe yewo di be yewoakpɔ ame yiwo nye kplɔlawo na hame ya. Sɔfo ame ameyinugba ema me ye nɔ ŋgɔ na mí. Ale be ne míeɖo afi ma wokpɔ mí dũu be who is your moderator? We said he. And ɖeko wòatso dzaa agbɔgbɔ ɖokuibɔbɔ ɖe anyi gbɔgbɔ. Míede teƒeteƒewo. Eye le eƒe ɖokuibɔbɔ ɖe anyi me Mawu kɔe ɖe dzi bobobo. Ko mɔɖɔkɔe ƒe ka ɖeka yea ŋuti dɔ wɔm míenɔ ʋuʋu. Ko dada eve ge gava kpɔe be ɖee. Mm miele fu kpem ye wòva tsɔ eƒe pickup va na mí. Be dada eve ge ƒe pickup aya nye ʋu gbãtɔ míezã abe EP Church of Ghana ƒe ʋu. Míakafu Mawu ɖaa. Mabe dɔmenyotɔwoe kpe ɖe hamea ŋu wòli ke. Nunalawoe kpe ɖe hamea ŋu wòɖi ke. Ame yiwo ɖo kplikpaa be yewoatu ha be míaxɔ ŋukpe wɔa, woawoe tu ha yia eye wò hã nye wo dometɔ ɖeka. Ele be nànɔ te atu ha yia egbegbegbegbe be ha ya mage akpɔ o eye míanɔ te hã ɖaa ale be le dɔwɔnawo me. Enu gbãtɔ matɔ asi nye amewo be míawoe yiwo nya tia mí le nuŋgoa ye míeva ƒo ƒu. Wotia synod committee kpe ɖe mía ŋu koa ya míedze dɔ gɔme ame aɖeke meyra mí o. Ame aɖeke meɖo mí o. Magblɔ na wo be alakpatɔwo nye ame mawo. Ame yiwo da asi ɖe mía dzi le synod gbãtɔ le August me le Legon Hall hafi míedze synod gbãtɔ gɔmea, wonye The Very Reverend C.K. Dɔvlo kple Professor Emeritus Baita C.G. Baita. Ne ame yawo da asi ɖe dziwò ɖe, menye continuity of the church ema moderator xoxotɔ eyi tsɔ dɔ na sɔfo dzoboa ye da asi ɖe mía dzi eda asi ɖe sɔfo dzi hetsɔ dɔ nɛ. So he was legally and religiously probably consecrated a moderator of the Global Evangelical EP Church of Ghana. Ale be ye edɔ dze gɔme. Sɔfowo fi ka míakpɔ wo le? Akpe na sɔfo gbɔdzɔe. Eƒe susuwo ɖa ŋutɔ. Ye be hey, hafi míawɔ synod gbãtɔa, sɔfo wuiadre yawo koe tso haxoxoa me va le ame gbogbo me wokplɔ ge. Ye ta ele be míatia sɔfowo aɖo wo, míatia amewo ahe wo. Ya ta míetia ye sɔfo agbevem le afii. Ye míetia ame 35 alo 40 gake ɖewo va ge. Ye menye ɖeko míetia wo ko he tia wo he wo. Professorwo le Cape Coast University, le Legon, le Trinity College wɔwoe fia nuwo. Dzinu etɔ̃ sesĩe ŋutɔ ye wo dometɔ aɖewo nye moderator, senior clerk, president senior clerk, very reverend Tete, wova zu executive. Míakafu Mawu ɖaa. Ema yi me wona ŋkɔ wo be sɔfo gbogbowo. Woganye sɔfo gbogbowoa? Gɔmeɖokpe na ha na sɔfowo tiatia ye míehe wo ye mekpɔ dzidzɔ le sɔfo 35 yawo ŋu ale be wonɔ committed, they sacrificed. Wonɔ klalo be nu sia nu míegblɔ na woa, toɖoɖo gbɔgbɔ hã nɔ wo me. Togbɔ be wo dometɔ aɖewo nɔ nu fiam le yunivɛsitia hã, edɔ nɔ wo tɔ dometɔ aɖewo si geɖeawo, gake wolɔ̃ be mí ame eve yawo kɔ kpe ɖe very reverend Komɔɖɔkui ŋu. Mí ame etɔ̃, nya ɖe sia ɖe míegblɔ na woa, wotsoe abe dziƒo wotso. Ye wowɔ nuteƒe, ye wogale nuteƒe wɔm va se ɖe egbe. Mebe mekpɔ dzidzɔ le group ma ŋu ŋutɔ. Teƒe yiwo wowɔ. Nu yiwo wowɔ. Ɖewo tsɔ wo ŋutɔwo ƒe ʋuwo. Wo ŋutɔwoe nɔ ga nam. Hametɔwo. Ale be míehe wo eye míewɔ dɔ. Woƒe ɖoɖo ɖe, ok, esɔ vie matɔ. Gbe ma gbe yi woɖo ɖe, ya me be ewɔ dɔ ɖe nye ta me. Edɔ geɖewo míewɔ le synod gbãtɔ ma. Eye hafi míawɔ synod gbãtɔ ma, nane dzɔ. Nyati yi míetsɔ wɔ synod gbãtɔ ma, ye tsɔ ge mala tsɔ wu nye nya nu. Wòle be míada asi ɖe hameɖoɖo eyi dzi kɔti gblɔ be meli oa, míawo míagagbugbɔe axɔ eye míatia amewo ɖe ɖoɖo nu awɔ wo katã woanɔ se nu. Nyateƒe sɔfo ame nye dua etenɔnɔ egbinunɔnɔ for a long time matso hã o fi ma ko wòle. Ebreke hã menɔ anyi o. Míwɔ synod vovovo va kpã abe gawo hafi va sɔfowo ɖo ge. Ele be míaɖo sɔfowo hafi adzo. Cafeteria le Legon. Abe gbe ma gbe ɖe, aɖatsi ge le ŋku dzi nam. Sɔfo gbãtɔ yi mía ordain elabe wo commission le EP. Eye be eva join, eva ge ɖe mía me. Ye ta wobe yewo ma ɖoe sɔfo oa, ya nye fifia Reverend Doctor Gbekɔ. Misi akpe nɛ. Ale be wodoe ɖa be ele be míaɖo sɔfo gbãtɔ. Eya ye míaɖo gbã. Nyateƒe suɖui ko míeda ɖe anyigba. Ye míeɖo míeyra sɔfo Gbekɔ hedo awu gã nɛ. Hafi míedze ame 38 ɖoɖo gɔme. Zã ga ɖeka míegale gbedoxɔ me, cafeteria afi ma. Ele be ɣemaɣi ma ewu aʋagbedzie míele. Ye ta nya yi wòde wo si kple mawunya yi wogblɔ katã nye, Mihe yi aʋa dzideƒotɔe. Yesu ŋutɔ wɔ aʋa na mi. Ne futɔwo nyra hã, miakpɔ nu ka? Le meka gbɔ? Haleluya. Eya ko be Mawu ƒe gbɔgbɔ. Leke be Mawu ƒe gbɔgbɔ negaɖiɖi aɖu ame sɔfo o. Nyakafu Mawu ɖaa. Ale be gbe ma gbea, sɔfo ɖoɖo gbãtɔ ma na be eʋã nye dzi. Ye tsɔ yi dzi ɖee. Sɔfo ɖoɖo mamlɛawo katã yi míeva ɖoa, nu ɖeka sɔfo ame nye du kpɔna be edze be woawɔ nye ɖoɖowɔwɔ dzi. Eya magblɔe ye globaltɔwo miegbe nya magblɔe eye ele míaƒe constitution me nye menya ne mieɖi o. Be womagade tsi ta na ɖeviwo o. Ye sɔfo aɖewo le wo ŋutɔwo ɖokui sia wobe yewomade tsi ta na ɖeviwo o. Global hamea ƒe hameɖoɖo hã gblɔ be ne dzila aɖe lɔ̃ be ye vi ya woade tsi ta nɛ ɖe, woni dee nɛ. Ke mi sɔfowo ya mietsɔ nya da ɖe mia ŋutɔ mia ɖokui ta dzi. Le gbe ma gbe sɔfo gbãtɔ yiwo le Dzelukɔƒe afi ma míedo awu na wo le. Wo dometɔ ade aɖewo, wo dometɔ aɖewo le afi nye mayɔ o, wonya wo nɔewo. Wobe yewomelɔ̃ ɖe ɖeviwo ƒe tsitradede dzi o. Sɔfoa menye du be Dzelukɔƒetɔwo nedi ɖeviwo vɛ. Woade tsita na wo. Ne sɔfo mawo be yewomade tsita na ɖeviawo o ɖe, wone ɖe awuɔ da ɖi na mí ne woadzo. Ekema wòse be wo dometɔ aɖewo wolɔ̃ ɖe. Wo katã woame adeawo katã wolɔ̃ ye wode tsita na ɖeviawo. Ye va se ɖe egbe wonye sɔfowo le afii. Ye Mawu ƒe gbɔgbɔ le dɔ wɔm to wo dzi. Ya nye sedziwɔwɔ kple ɖoɖodziwɔwɔ ƒe moderator. Nu ɖeka ko vɔ̃na ya nye be yemada vo. Is afraid to commit a blunder. Nu ɖeka megalɔ̃ le ŋunye be ɖe elɔ̃ faa nana ame sia ame wɔ dɔ nɛ faa. And he did that. Yes. He will delegate his duties without prejudice to people to work for him. Really, we worked as a team. Nye ame gbãtɔ etɔ̃ ma woa, togbɔ be wotsi wum, wo ame eveawo katã wonɔ ŋgɔ nam. Wonɔ ƒe blaadrewo me, nye menɔ blaatɔ̃ me. Gake ne míele zɔzɔm a, wodzoa le gbɔnye. Ene wòe tsã ma nye melolo ale o lo. Gake wodzoa le gbɔnye. Enu ɖeka nye nu yi dzi mieɖo kpee ɖeka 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 ne míeva ɖo my senior clerk. What about this? Nu ya ya ɖe ewɔea? Nu ya ɖe ewɔea? Nu ya ɖe ewɔea? Ne metsɔe fia wòkpɔ ko be na sim nye senior clerk. Ke ma nye hã me be nye moderator. Ko maɖɔ koea ye te míesrɔ̃ dɔ le. Abe he was a diplomat, he was a military man, he was international man. And we all learned from each other. Teamwork. Habɔbɔ hadede. Mabe míetsa tso teƒe yi teƒe. Míeʋu hawo le Obuasi. Míayi, míame tɔ̃ katã hã ʋu ɖeka me ko míanɔ. Míayi Togo, míeva ɖo ha ɖe afi ma. Ye afi ma wo ya ne míeyia, wodze agbagba wona xɔ vovovowo mí. Ke ne míeva gɛa, eƒe ɔfisi, eya kple dada kple eviawo wonɔ xɔ ɖeka. Gɔmedzedzea mea, mí katã míenɔ xɔ ɖeka me mlɔm. Eyi míeva yi ɖe Tesano, míeva kpɔ xɔ evea, eya kple dada kple viawo le xɔ ɖeka me. Nye hã nye kple dada kple vinyewo míele xɔ ɖeka me. Afi nye record office fifia, no, eh, nuka, nu yi ɔfisia, afi ma nye nye xɔdɔme kple nye vinyewo. Mía ɖetu, ɖe, ɖevi suewo alo ɖetukpuiwo. Nye kple ɖetukpuivi tsitsiwo. Ye ɖevia ɖewoa, menye nye vi dzidziwo nye o, gake mí kpli wo katã mlɔ xɔ ɖeka me le ɣaɣia ta. Anyway, ale be míaƒe mɔzɔzɔ tso teƒe yi teƒe. Be míeyi ɖe xoxoetɔwo nɔ fu ɖem, xoxoe fia nɔ fu ɖem na mí. Gake míeda akpe be sɔfo tsitsi yi tia ɖiku nɔ afi ma. Ye nɔ nya xɔm ɖe akɔ na mí. Eye wodo ŋugbe nɛ be yewowɔ ɖoɖo be ne ekua yewoaɖi ɖe yewo xɔxɔe gbedoxɔ ŋkume. Eya wòva yi kple aglãdzela mawo. Ne eku womakpɔ teƒe hã aɖi ɖo o. Elabe xɔxɔe fia de se be EP eh, cemetery-a globaltɔwo megaɖi wo ɖe afi ma o. Sɔfo eh, Iti Adiku gblɔ na wo be ɖe ne womekpɔ ye ɖiƒe oa, yeƒe aƒe woni ɖi ɖe yeƒe xɔmɔnu gake yeayi kple EP Church of Ghana. Ye wòtsɔ eƒe anyigba eye wònye domenyinu na viawo tsɔ na EP Church of Ghana. Sɔfo eh, Dodzi Atimu ye nye sɔfo ɣemaɣi le afi ma. Kɔ eƒe anyigba na ye nyateƒe hã míeɖi ɖe gbedoxɔ mɔnu. Ya kple aƒe aƒenɔ katã. Ale be míeyi Akpafu, míeva yi Sanko. Fonye ŋutɔ ɖeka ɖe le afi ma, dzobo va na nane, nyemenya nu kawo nɛ. Wova na Ernest le woƒe synod ta. Ebe nye kpli míedze aglã. Míeyi wo katã gbɔ ye míetrɔ gbɔna. Mía míetrɔ gbɔna, míewɔ ɖoɖo be sɔfo AK Abutiade ele amadzɔƒe toɔ tame biakpa ye hã de mía dzi. Sɔfo Abutiate. Kpakple sɔfo CK Dɔvlo yewo nye moderator xoxowo eyiwo ɖe mía dzi. Abuti ate ya be afi yi lea, yemagate ŋu age ɖe mía dome ale o. Gake esrɔ̃a ya le mía me va se ɖe egbe. CK Dɔvloa yi ya ge ɖe mía me kã. Ye megblɔ be ye yra mí abe sɔfowo. Eye evia hã professor. To ma dzi, ma me professor mezu sɔfo haɖe o lo. Ema woe wɔe be professor hã va zu global sɔfo. Ale be míeɖo bia kpa, ele be míakpɔe aƒo nu kplii. Mie mama cell phone meli abe egbe na yɔ amea da ɖi o. Ata míeva tui. Míeva ɖo míedze gɔme tso kɔxɔe, akpafu, santrogofi, leklebi, leklebi fia ya de mía dzi, tɔgbe delume. O ya míaƒe ame míakafu Mawu ɖaa. Tso synod gbãtɔ le mía dome va se ɖe egbe. Tɔgbe delume ve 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 deme. Míeto wo katã dzi eye míeva ɖo biakpa be gatɔ̃ me lɔƒo. Mía míebu be miniti 3 ƒe kpekpe ko míawɔ. Ye miniti 3 ma ɖee míedze nu ƒom, dze gbɔgbɔmehawo dzim, le gbe dom ɖa. Ʋuu míeganya gaƒoƒoa o, abe zã ga 4 ko magblɔ ema na mi. Mí katã míekpla asi míame ene. Míekpla asi lé asi. Ele gbe dom ɖa. Yi le gbedodo ɖa me ɖe, ya sɔfoa bu tiate. Ne egbewo be prophecy le, wòle be nàyi woagblɔ nya ɖi ɖe ha ŋu ɖe. Afia prophecy for the global or EP church now global la, afia wòdzɔ tsoe nye yi. Eye nu sia nu si miabia fofo la la, ana mi. Misi akpe. Alo migblɔ amen ɖe edzi. Nyagblɔɖi aɖe le gawu eyea. Eyi míele gbe dom ɖa koe atsi gã aɖe do. Alili menɔ ya me o. Yaƒoƒo menɔ ya me o. Etsi meɖo o. Gake tsia do. Ʋu míate ŋu ado o. Tsi atsi sesĩe mienya ne to dzi tsi ma tɔgbi. Abe ɖeko míeyi gbedodoɖa dzi le ha dzim. Ʋuu abe ga 1. Eye ga 1 ma me hafi tsia edzi ɖe kpɔtɔ. Eya azɔ míedze mɔ tso Biakpa. Míeva ɖo gɛ zã ga 2. Sɔfo amenye du. Anye nuteƒewɔla va se ɖe ku me. Ye axɔ wò agbe fia kuku. Eyae nye EP Church of Ghana Global ƒe gɔmeɖokpe mawunya eye míetsɔ wɔ synod gbãtɔ. Eye ne mialé fɔ ɖe ŋu ye mawunya ya nazu hame ya ƒe gɔmeɖokpe mawuwo nya. Mawu ƒe amenuveve ebe nu sia nu si míebia ana mi neva eme na global. Thank you, sir. Míadzi be mía ado gbe ɖa ɖe mía fofo eve yiwo ke ɖi ɖase ta. Synod clerk ƒe, former synod clerk ƒe request nye ma. Ta míaɖe kuku na míaƒe immediate past moderator awɔ dɔ vevie ma na mi. Taflatse míatso eye míado Shall we be upstanding as we pray for them? Yehowa Mawu, mía fofo kple mía wɔla, ezã ya nye zã tɔxɛ na mí. Míeda akpe na wò le nya yiwo ke do na mí fifi laa. To wò dɔla vevi eve yawo dzi. Eto wo dzi efia nu mí. Eto wo dzi ekɔ nu me na mí. Eya ta míetsɔ wo de asiwò me. Míeɖe kuku na wò. Tsɔ wò ʋã la tsyɔ wo dzi. Do ŋusẽ wo. Yehowa Mawue na Kristo ƒe ʋu naƒo nu ɖe wo nu ɣeawo katã ɣi. Na be woanye yayra na mí ɣeawo katã ɣi. Míeda akpe na wò, míekafu wò le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Amen. Taflatse míanɔ anyi. What a time, what a day to eulogize a gallant soldier of the cross, Very Reverend Edward Kojo Amenyetu. This is a tribute to our grandfather by the grandchildren and the great grandchildren. When the perishable puts on the imperishable, and the mortal puts on immortality, then will scripture come true. Death is swallowed up in victory. O death, where's your victory? O death, where's your sting? 1 Corinthians chapter 15, verse 54 to 55. Tears fill our eyes because your sudden departure has left a big vacuum in our hearts. But we are happy knowing that a fulfilling life has run its glorious course and are now resting in a place of comfort. For most people, you were a great preacher, but for us, you were worth much more than that. For decades, you were the mighty patriarch we looked up to and from whom we learned countless life lessons and values. To quantify these lessons and values would be simply unfair to your memory. Time and again, you would shed light on important Christian values you wanted us to grow up with. And to this day, we can proudly say we have held on to these fundamental beliefs. Prayer was one thing you taught us to never do without. We saw how you had your own personalized prayer clipped in your Bible and watched you faithfully read your Bible each morning, in addition to pondering over our daily bread devotional. These images will forever remain imprinted in our minds, and the memories will serve as a light as we navigate through some of life's darkest paths. You took immense pleasure in watching us succeed in whatever we put our hands to, and that was enough motivation to keep us going, even in times when it felt like giving up. The mere thought of you lighting up with joy and deep satisfaction at our success caused us to persevere. Grandpa, we will never forget how passionate you were when it came to academics and how you sometimes spent long hours to help us understand certain difficult concepts. We never forget how elated you always were when it came to our school speech and prize giving days, and how you always took time off to attend Bible quizzes in which we participated just to encourage us and give us moral support. To say we are deeply appreciative of these gestures would be a massive understatement. It brought us joy to do these things. It brought you joy to do these things for us, and it made us happy beyond measure. Grandpa, we never understood until much later why you always sought to ensure that we remained disciplined. In instances where we went astray, you swiftly brought us back onto the small and narrow path of discipline, sometimes with a few strokes of the cane. Above all, you taught us to love and appreciate everyone no matter what. We'll miss all the fun times we shared with you. For some of us, your love for sports and athletics has stuck with us. We remember all those glorious moments you spent watching track and field events, as you so often proudly recount to us your exploits in your heydays. Grandpa, our hearts ache with sadness because we will not have such good moments with you anymore. But we can assure you that the joy of knowing you and having you as our grandpa has triumphed over the pain. Grandpa, the void you have left behind cannot be filled, but we are glad that this world and its vile perils no longer have any hold over you. We know that you are in a much better place and will be reunited in the loving arms of our Heavenly Father. You are gone, but you will never be forgotten. You are no more with us, but you will always be remembered. And for your loving and for your beloved grandchildren, you remain immortalized. Rest easy, Grandpa. Letters to Grandpa Amenyadu in Heaven by Elolo Ejojinam and Elikplim Amenyadu. Dear Grandpa, I have loved you all my life, and I have loved you all my life. You made the Amenyadu family a good place to be. Thank you for all that you did for us, your grandchildren, your friends, and the most important person in your life, your wife. I thank you for establishing the Global Evangelical Church. I know you want someone to replace you. I will do that for you. Thank you for telling me about Christ. You have made big history. May God keep you safe in heaven. I love you so much, but the Lord loves you more. I won't disappoint you. Elolo Amenyadu. Dear Grandpa, I saw you go to the hospital several times, And I can say that was enough. You felt enough pain. I am sad, but I am happy because you will not suffer any more pain in heaven. Grandpa, we are very sorry that we couldn't say goodbye to you or come to see you before you left. Grandpa, I would also not forget the many things you did for us. You gave us money when we came to spend holidays with you. You were our friend too. You spent time talking with us and watching National Geographic with us on TV. You treated us with so much love as if we were your own children. We are happy that we had the opportunity to feed you when you were so sick and couldn't eat sometimes. Grandpa, I am sorry that I couldn't take good care of you the way you did us, but I know you are resting from your labors. Rest in peace, Papa. Dear Grandpa, you were such a humble person. You never talked much, but you were engaging any time we brought up a conversation. You were always ready to lend a listening ear to whoever had to say, to whatever we had to say. You were kind, down to earth, and honest. You always presented things the way they were. You taught us early to appreciate that you don't tolerate lies in your home. Grandpa, you were our companion and friend, and you didn't hide the fact that you loved us. You also treated us, you also teased us about the slightest things, like waking up from bed before us. But you also scolded us for waking you up from sleep by making too much noise at night. You were such fun to live with. You never pampered us as some grandpas would normally do. You implanted us the seed of discipline by leading us to the Lord and opening our eyes to see his many blessings in our lives. Grandpa, we can never forget how you taught us to save money for future needs. Anytime you gave us money, you would always put it in an envelope with our names which written on it, and you instructed us not to use it until we had to. You taught us not to be greedy. You taught us to be patient in life, just as you had always been. You told us that whatever was meant to be ours would always come to us, but we must be patient. You always hushed a quarrel amongst us by your gentle words, and you always encouraged us to live in harmony no matter what. Grandpa, we would miss you, but thank you so much for your life's lessons. Rest with the Lord in peace. We love you and we always will. Elikplim Amenyadu. Nungua Global Evangelical Church. Tribute by Global Evangelical Church, Rohi Chapel, Nungua. And I heard a voice from heaven saying unto me, Write, blessed are the dead which die in the Lord. From henceforth, ye, saith the Spirit, that they may rest from their labors, and their works do follow them. Revelation 14, verse 13. The late Very Reverend Ike Amenyadu, affectionately called Papa, by members, joined the Rohi congregation in the year 2002, having retired from active pastoral service. Papa's genuine love for people was a defining mark of his fellowship with the rank and file of Rohi congregation. He had a special concern for the well-being of the congregation members at every level, and his memory will be cherished by all. Papa was humble, gracious, a man of real compassion. These divine qualities made it possible for him to support all the parish pastors of the Nungua congregation with due respect. Papa was full of vim and was always available to preach, lead prayers, and participate in communion services. Even in retirement, Papa didn't just preach, but was passionately involved in preaching his sermons using a lot of gestures, his arms, his voice, his whole body went into his sermons, and we love it when he preached. We can still hear Papa's melodious voice re-echoing the words of Isaiah 54, verse 10. He was an outstanding and inspiring preacher, bursting with energy and commitment. He touched many. Many people with infectious sharing the gospel. He was down to earth, a real man of the people, a minister to whom all ages in the congregation could relate. In his elements, Papa would join either the church choir or Hajihaga or Great Choir. When one of his favorite songs is being sung, we recall O Amesi Chiboma, a song situated in Luke chapter 12, 16 to 20, as one of Papa's favorite songs. Papa's generosity and repressible high spirit make an impact on all ministries, especially the children ministry. We have a lost count of Papa's numerous donations to the children ministry. After his 92nd anniversary, Papa could not join the congregation as he used to. However, various groups and ministries took turns to visit to cheer him up. Today, Papa has been called to eternal glory. We thank the good Lord for bringing Papa to be a blessing to our congregation. Indeed, Papa was a father of all. His legacy will live long into eternity. Papa, Hedenwe. Amen. Women's Ministry. Tribute by National Women's Ministry. For whether we live unto the Lord, and whether we die unto the Lord. Whether we live, therefore, or die, we are the Lord's. Romans 14:8. Indeed, the time has come for our father, uncle, and grandfather to have rest in the Lord after his toiling life on earth. As a visitor, he has to go home to give an account to his father who sent him on the journey of life. On Friday, 26 October, the world lost one of its most gifted heroes. How do we pay a glowing tribute to our father, grandfather, unifier, and encourager? How do we find words to describe how he worshiped the Lord, even in his old age? This task is what we are struggling with as we bid our final farewell to this simple but great man. Today, the entire Global Evangelical Church Women's Ministry rejoices over our beloved former moderator in the person of the late Very Reverend E.K. Amenyadu for a life well lived. As the first moderator of the church, he established both the women's ministry and the Bible class right from the start. His love, encouragement, and motivation has helped lay a good foundation for these two major groups from the very beginning. In fact, he showed us great concern and gave the necessary attention needed from him as the moderator. We can all recall how instrumental he and his wife were in the establishment of both the women's ministry and the Bible class at their last station before he became the moderator. Indeed, he was not just a moderator, but a father, counselor, advisor, and encourager who is always ready to hear our voice as women. Today, we are celebrating no other person than a great but very humble servant of the Lord. Our father and grandfather will be remembered for his love and great care for all. His quick response to issues was so much satisfying. We love you, but he who loved you the most has called you home. Nado agbe, miagakpe. Fare thee well, our beloved Papa Moderator. Amen. Then I heard a voice from heaven saying, Write, blessed are the dead who died in the Lord. From now on, yes, says the Spirit, they will rest in their labor and their works will follow them. Papa, Papa, you are the best of all father in laws. Great time. Now you are no more, yet our lives must continue. Anytime your name is mentioned, our hearts will ache. Papa, you combined greatness and humility, and you never shied from the responsibility that were involved as you were carried them with great strength and accepted the challenges which opened with open heart and always praying for us and teaching us how to go. It is sad story to see you go. It is a change no one can stop. You have been a great light on the path of those who treasure your advice. You believe that your friends and associates will agree that you are wonderful in handling situations well, however awkward they might be. Papa, some time ago, when you visited London, you counseled a friend who was at a crossroad with his partner. You said to him, and I quote, get upset, but do not sin, unquote. Because the strength of a man is in his ability to remain still, observe, and reason, and not to fall into hate, anger, and tyranny. That was profound. Your years were done in love, peace, and in harmony. You are appreciated for being at peace with yourself. Papa, rest in peace. May the Lord be with you. Amen. Praise the Lord. Oh, hallelujah. Hallelujah. A brief peace so we can adore the name of the Lord. Amen. Nusiwo nyemawu onanga ameko madane nemedo nusiwo nyemawu onanga ameko madane. thank you, we bless you, we give you all the glory. Yes, Lord. Continue to have your own way. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Shall we please be seated? May I now invite Dr. Mrs. Shan Ofori to give us the scripture reading from the book of Deuteronomy, chapter number 6, the first six verses. Deuteronomy chapter 6, verses 1 to 6. Love the Lord your God. These are the commands, decrees, and laws the Lord your God directed me to teach you, to observe in the land that you are crossing the Jordan to possess, so that you, your children, and their children after them may fear the Lord your God as long as you live, by keeping all his decrees and commands that I give you, and so that you may enjoy long life. Hear, Israel, and be careful to obey, so that it may go well with you, and that you may increase greatly in a land flowing with milk and honey, just as the Lord, the God of your ancestors, promised you. Hear, O Israel, the Lord our God, the Lord is one. Love the Lord your God with all your heart, and with all your soul, and with all your strength. These commandments that I give you today are to be on your hearts. Amen. Mose ƒe agbalẽ atɔ̃lia ta ade tso kpukpui gbãtɔ va se ɖe adelia dzi. Mose ƒe agbalẽ atɔ̃lia ta ade míaxlẽ tso kpukpui gbãtɔ va se ɖe adelia dzi. Esia nye se kple ɖoɖo kpakple kɔnu siwo Yehowa mia Mawu gblɔ bena woafia mi ne miawɔ wo dzi le anyigba si dzi yim miele bena miaxɔe wòanye mia tɔ la dzi. Ne miavɔ̃ Yehowa mia Mawu la, eye mia kple viwòwo kple wò tɔgbuiyɔviwo miawɔ ɖoɖo kple se siwo megblɔ na mi la dzi le miaƒe agbemeŋkekewo katã me bena mianɔ agbe didie. Eya ta Israel, see, lé wo me ɖe asi, eye nàwɔ wo dzi ne wòanyo na wò. Eye nàdzi ɖe edzi le anyigba si dzi notsi kple anyitsi bɔ ɖo la dzi, abe ale si Yehowa, fofowòwo ƒe Mawu la do ŋugbe na wò ene. Israel, see, Yehowa mía Mawu la, Yehowa ɖeka koe. Eya ta tsɔ wò dzi blibo kple wò luʋɔ blibo kpakple wò ŋusẽ katã lɔ̃ Yehowa, wò Mawu la, eye nya siwo megblɔ na wò egbe la natsi dzime na wò. Amen. Amen. Help me welcome Right Reverend Dr. S.K. Ofori for the homily Míaƒe this moderator evening. Dr. S.K. Ofori be wòava ayi dzi na mi. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Let us pray. Mina míado gbe ɖa. Father, we again dedicate ourselves unto you, praying that your strength will rest on us at this particular moment as we continue to listen to your word. Speak to us in Jesus' name. Amen. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Today is a very special day in the life of the church. Egbae nye ŋkeke tɔxɛ ɖe le ehama ƒe agbe me. It's special not because we are rejoicing, Menye ele tɔxɛ abe míele dzidzɔ kpɔm ene o. but it's special because God has done something, Ele tɔxɛ elabe Mawu wɔ nu tɔxɛ aɖe something which He would do in the lives of all of us one day. yi ke wɔwɔ ge le míaƒe agbe me gbe ɖeka. That is, if Jesus doesn't come. Nɔ nye be Yesu meva o ko. He has decided to call home our father, the very Reverend Edward Kojo Amenyedu. Eɖoe kplikpaa be ya ayɔ mía fofo Edward Kɔdzo Amenyedu akɔ yi aƒee. He was over 90 years old when God decided to call him. Exɔ ƒe blaasieke to dzi hafi aƒetɔ yɔe. We are thankful to God for the life that he lived. Míeda akpe na Mawu ɖe agbe yi ke wònɔ ta. But again, we should rejoice in our hearts because God used him to elevate the church. Hiã be míagakpɔ dzidzɔ le míaƒe dzi me elabe aƒetɔ zi ekɔ do hame ɖe dzi. This evening, I just want to touch on something which I would continue with tomorrow. I'd want to talk about remembrance. Nu yi ke ma aƒo nu le nu eye ɖo yi ma yi dzi tsɔ ɖo ŋkuɖoɖo dzi. So I just want to give a prelude to what I'm going to say tomorrow. Nu yi ke gblɔ ge ma la tsɔ magblɔ ɖe do ŋgɔa. God calls on us Mawu yɔ to mí remember. be míaɖo nukunu dzi. Now, the portion read is Deuteronomy chapter 6, reading from verse 1 through to 6. Mawu nye xlẽ na mía Mose ƒe agbalẽ atɔ̃lia eta ade kpikpi gbãtɔ va se ɖe adelia. The Lord took the Israelites from Egypt right through for several years, and they were about to enter into the promised land. Aƒetɔ kplɔ Israelviwo ƒe geɖewo ekpɔtɔ wɔ ge ɖe nugbedodonyigba dzi. If you read the book of Deuteronomy very well, you'd realize that God recounted the things that He did for them. Eyi ke ne míexlẽ Mose ƒe agbalẽ atɔ̃lia la, míakpɔ be Mawu eɖo nuku nu yiwo katã wòwɔ na wo dzi. It says, Remember, I did this for you, I did that for you. Be ɖo ŋku dzi mewɔ leke na wo eye mewɔ leke hã na wo. God wanted them to remember that. Mawu dzi be woaɖo nuku nu yiwo katã wɔ na wo Even dzi. the portion that we have read, if you read further, Teƒe yi ke you would find God telling the Israelites that keep these commandments, keep the statutes, write them down, teach them to your children, let your children and your grandchildren know of it. Ne míexlẽ nu ya, ne míexlẽ dzia, ebe nu ya ke megblɔ na mia, mifia mawo, milé wo ɖe tame, miɖo nuku dzi, mifie mia viwo, mifie miabe tɔgbuiyɔviwo. So we would realize that God endorses it. That we should remember the things He has done for us and also the things He has done for us through other people. Eye Mawu ɖi- Mawu eda asi ɖe dzi be nu yi ke wɔ na mia míaɖo nuku dzi eye nu yi ke wɔ na mi tɔ amewo dzi hã míaɖo nuku dzi. When I listen to the testimonies of people, not only here, that is after we've heard about the death of our father, I've realized that he affected the lives of individuals in various ways. Eyi ke mesa ɖaseɖiɖiwo le amewo nu eyi ke mía fofoa etrɔ megbea, mekpɔ be eka asi ame geɖe ame geɖe ƒe Some agbe. of them in just very little ways. Ame aɖewo la ɖeko woe sue. And these are things we should remember. Nu ma wòhiã be míaɖo nuku wo dzi ema. If I don't tell you, would you know that when I was traveling out of this country to go and read my first degree in Nairobi, this man raised funds for me? Ne nye megblɔe na wo mianyanya go, hafi madzo le dukɔ me ayi ɖe nusrɔ̃ƒe le Nairobia, ŋutsu ya ye edzi ga nam. Then I was raising about $1,500, and he raised about $200 for me. Eyi ke me dɔla kpe ɖeka kple afã dzi ma, ekpo alɔfa eve nam. Do I not? Don't I have to remember these things? Manyo be maɖo ŋku nu ya dzia. If I tell it to my children, don't they have to remember it? Eye ne megblɔe ne vinyewo maɖo ŋku dzia. There is always the need for us to remember the things that God has done for us and the things He has done through other people. Nu yi dze ɣeawo katã ya míaɖo ŋku Mawu nu yi ke Mawu wɔ na mí dzi eye nu yi ke wòwɔ na mí tɔ amewo dzia míaɖo ŋku dzi. Sometimes we just give the testimonies and it ends up there. Gaɖo yɔ aɖo ko mínyagbe gblɔ ame ŋkutsikɔnya alo ɖia ɖase kɔ tɔna ɖe afi ma. There is the need for us to think further. Enyo be míaga abu tame ɖe ŋuti nyuiawo. How do we use what He has done to propel this church? Leke nu yi ke wòwɔ míakɔkɔ woe ado hame ya ɖe ŋgɔ. What good comes after he's gone into the grave? Nu nyui ke va eyi ke míeɖi ɖe to me. These are some of the things that we have to be thinking about. Nu ma wòhiã be míabu tame le wo nue ma. I wish you the blessings of God Almighty, Father, Son, and the Holy Spirit. Mebia Yehowa ƒe Yayra na mi fofoa via kple gbɔgbɔ kɔkɔea na As you mi. continue to listen to these testimonies, Eyi ke míegayi dzi ga ɖaseɖiɖiawo sema. as you listen to the history of the church, Eyi ke mí ehama ƒe nyadzɔdzɔ sema. as you listen to the things he did, Eyi ke mí toɖomenu yiwo ke gblɔm wòle na it mía is my se prayer that these things inspire you. Enye nye gbedodoɖa be nu yawo woade dzo lãme na wò. May the Lord bless you. Aƒetɔ na yra mi. Let us pray. Mina míado gbe ɖa. Thank you, Father, Dakpe na fofo. for what you have done through the man, the late, very Reverend Edward Kojo Amenyedu. Nu yi ke newɔ to mía fofo dzi na mi. Lord, teach us the way to keep these testimonies so that they remain burning fire in our bones. Ɖo ŋkpe ɖe mía ŋuti be míaɖo ŋku nu yiwo dzi be wòanye edzo anɔ míaƒe ƒuwo me. Father, thank you that you are able to do far more than we ask. Ewui abe ale ke míebiana. In Jesus' name. Le Yesu ƒe ŋkɔ me. Amen. Amen. Thank you, Mr. Moderator. Míasi akpe na God bless moderator. you. We need to remember what someone has done in our lives. Míaɖo nuku nu yi ke ame aɖe wɔ na mí le míaƒe agbeme dzi. Papa was the one who recommended me for training as a pastor. Papa ye ye eda asi nye agbalẽ ta hafi meva ɖo sɔfo. He commissioned me in this very chapel. Exɔ ya mee wòde dɔ asi na 1995. me ƒe akpe ɖeka And he alafa worked with asieke me blaatɔ̃. as a son when I was in Nungua for 8 years. Ewɔ dɔ kpakplim abe evi ene eye menɔ nuŋgɔ eƒe nyi katã. I learned a lot from him. Mesrɔ̃ nu geɖe le egbɔ.